Mér langaði til þess að fá að taka upp þegar að Haukur var að fara í ruslagámu hjá maturverslunum og taka það að maturu og annað sem að ekkert er að. En Haukur vildi ekki að myndum mig gera neitt í sambandi við það af því að eina af stóru maturverslununum var á þessum tíma til dæmis nýbyrjuð að læsa gámunum sínum og jafnvel vera með öryggisvörslu og annað í kringum þá. Þannig að hann vildi ekki að allar hínar á verslunum, maturverslunum, að fara að gera það líka. Þannig að hann vildi ekki fá neina umfjöllun um þetta athæfi. Þannig að ég vildi þá fá að gera eitthvað og Haukur stakk upp á því að hann gæti málað einhverja myndir og við gætum tekið það upp. Svo sem ekki rosalega alvara í því, annað en það að við tölum kannski um það að seinna meira, menna, við tölum gera þessa mynd sem spannaði kannski svolítið langt inn í framtíðina, þá gætu við kannski gert eitthvað með þessa myndir og jafnvel bætt við og tekið upp þér að mála fleiri myndir og annað og kannski bara búið eitthvað til úr því. En það bara, við gerðum í rauninni ekkert meira en bara eina tökur af því og málaði fjóra myndir og þrjár þeirra eru til sölu á söfnunarsíðuna núna. Eina myndunum er þegar komin í hendurnar á safnara sem ég treysti og mér það væri bara mikið léttir líka bara ef ég kæmi myndunum frá mér og þá á einhverja til einhverja sem að virkilega hugsa vel um þessa myndir sem ég þykir rosalega vænt um þar. Annars bara var enna smá lína frá Hauki sjálfum það sem hann talar um þetta möguleika á að fara að mála myndir og kannski gera eitthvað úr því. Ég hef alltaf málað myndir, maður. En af hverju gerir þetta? Þetta bara, maður náttúrulega einhvern veginn ímynda sér að það séu kannski einhver gróða hérna tækifæri í þessu, þú veist. Það er alltaf einhverju klausumálar að selja, þú veist, einhver verk sem kostar alveg ótrúlegan pening og ég meina, hvað fór hérna þetta dýrasta málverk söguna, það var einhver blár fáni með hvítum geisla í gegn og þú veist, þýðir ekki neitt, það eru enga fucking hæfni í þetta og eitthvað, þetta er bara peningavél. Ég ætla bara að fá að vera tannhjól í henni. Ég er aðeins að koma mér á framfæri núna, það er ekki þannig að ég sé kannski alveg byrjaður að moka ennþá, en þetta er bara svona, ég reyni. Þú veist, maður reynir fyrir sér hér og þar einhvern veginn, ég er búinn að vinna önnur iðnaðarstörf, af hverju ekki þetta?